spoczywa drogi głupiak, Kaszyna Szpak wciąż w najlepsze laty musiał doświadczyć gorzkiego bólu śmierci. Z mego serca krew leci, kiedy o tym myślę, o czytelniku wylej. Także ty za łzy nie był zły, był trochę żywiołowy tylko, ale też chwilką kochany, szalony złośliwiec. I dlatego nie głupiec, że jest już na górze. Założę się, by pochwalić mnie za tę służbę przyjacielską, poza intratą wszelką. Przez to, jak niespodziewanie wykrwawił się, nie myślał o człowieku, którego rymy o takim wdzięku